Ini dia pemasangan plafon drop ceilingnya ya guys ya, yang buat di samping. Nah, sebelah sini ini nanti dipasang. Ya, sip. Sip sekali guys. Di sini ada lampu shadow line dan di sini drop ceilingnya nih. Wah, pokoknya mantul dah ini dah. Belum ada ini di kawasan sini nih, asik. Lah, bro. Ini mana, bro? Oh, kita bawa sih ngaruh toh. Kan enggak ngudi. Kabang kawan teo. Keren apa? Temboknya rorotok, guys. Kurang geser apa? Baik, boleh, Pak. Si. Cuman ganti gitu. Oke. Gue ditater. Yo. Cek rap sing geser dong. Rapi sok tak bawa. Ditater. Ditater. Iya begini yo. Oh, Pak Bang Tikoman tuh. Rapi saya yo. Pak Bang Tikoman. Kurang main adul. Nah. Belum. Ah, dia orang anu dul. Oh, lupa kenang ya, tampang. Nggak apa ya, guys. Kita tenang aja itu, nanti kompon. Tinggal di kompon. Kok ini cili ini mentul pernah sel? Iya ini. Hah? Wes. Iya mengecil tuh. Mengecil. Ayo ke ciri-ciri tembok baru. Kayak mana ujungnya orang? Enggak. Ipan bisa-bisa tak. Spill mereknya apa? Klosen? Ekonen? Mereka di sensor ya? Orang sponsor itu? Iya, aja sensor mereka ya. Broadcast guys, kita menggunakan biar kita narik-narik kabel ya. Oke. Memakai board rotor ini buat, iya, cuma miring-miring yang dapur dulu nih ya ada. Aduh, ini ada lubangnya ini guys. Ocot di itu lah. Di shot ini ada lubangnya. Ada lubangnya guys. Kita memakai tukang Jawa ya guys ya. Tukang Jawa yang sudah teruji keterampilannya, pengalamannya. Ini dia Sidul anak susukan. Sik. Sidul anak susukan.
ya. Oke, masuk. Oke, kita menggunakan bor otomatis ya namanya. Proses tanpa kabel. Ini diratain bagian temboknya yang tidak rata atau pecah-pecah, yang kualitas pasirnya kurang bagus, kita ganti. Nah, itu dia guys, sedang mengelepo temboknya. Nah, jadi di sini nanti pemasangan backdrop TV dan WPC guys, dan granit yang di tengah. Ini kamar 3x3 tadinya ada 2 kamar dijebol atau dibabat habis tengahnya guys. Jadi ukuran kamarnya 3x6 guys ya. Oke guys. Ya, saya akhiri dulu ya guys ya. Soalnya saya di atas pemeringet ini guys. Aduh, ingetan. Pemeringet. Sip. Oke guys. Drop dulu. Drop ceiling dan shadow line.